Jajua man bandu krina mamre. Totoras pengarapan kami krina di bas menjua-jua. Cana kelengate dibatasi jadi gegeh ta ibas mentasi wari-warinta. Khusus na ibas situasi perbeben bangsa antar keguluhan ta ibas paksa enda. Dage amin lagi ya ibas paksa genduari enda langa kita banci jumpa pulung ibas ngelakukan PA pemerintah. Maka untuk sementara sih lakukan PA pemerintah secara online. Tapi tak kita lang kurangi kehambatan taman di bata. Dagi spesialukan kata di bata, mari dagi ras kita lebih artoto kita. Kelengaten duo Tuhan si jadi gegah kami, si jadi penalaman kami. Igejapkan kami, kamu sinemani perdalanan kegeluhan kami, ibas jabu-jabu kami, bagi pribadi lepas pribadi, oh Tuhan. Bapa kami sini surga situasi kami bas paksa genduari, ati kami lang kurangi kerembakan kami raskam. Makai bas paksa endape tetapi sikapkan kami, diri kami, laku guna ngalokan katandu Tuhan. Bapa sini surga ibas kami bersikap ngalokan katandu, ibas renungan PA mamre kami. Tuhan si masu-masu kami, kelang asup kami ngalokan katandu. Gunai pakaikan kami bas keguluhan kami. Ngerana ada kaman kami Tuhan. Sebab kami ngosika puna ngalokan katandu. Ibas Yesus Kristus Tuhan kami ertu toras ngatakan bujur. Amin. Kata dibatasi jadi bahan peanta ibas minggu si sendah. Buat ibas kitab Roma 10. Ayat 10 sada se ayat 10 pitu bagindanina kata di bata. Ibas pustaka si badia li tersurat isi tek manbana la kecewa. Senda maksudna krina manusia sebab labolit lainna kala Jahudi ras kala Junani. Sadangan Tuhan Tuhan krina manusia. Ia melumbar mereman kala sir lebuh manbana. Bagilit tersurat di bas pustaka si badia. Krina kala sir lebuh mindo penampat mantuhan i kelini nanga. Tapi kuga banci kala lebuh mindo penampat mantuhan adilanga ya tek manbana. Kuga banci ya tek manbana adilanga pernah begina pe karena ia. Kuga banci begina adilalit si merita kenca. Kuga banci kala meritakan berita adilayai suruh. Ibas pustaka si badia lit tersurat. Sekel tuhu ulina kerehan kalak si baba berita si meriae. Tapi labo krina kalak mohuli pengalo-ngalona nang dangi berita si meriae. Nina Nabi Jesaya, o Tuhan, isi ngetek nang dangi berita si pesah kami. Dage kini teken rehna arah megi beritae. Jana isi beritae emo kata karena Kristus. Lit 3 poin si banci siangkat terpalaskan teks bacaan peantai baswari si sendah. Poin si pertama makai lebih-lebih di bata manusia larando bahan. Di bata keleng atena man krina manusia. Sida ibas ayat 10 sada sahibas ayat 10 tulu ibas ogen taenda. Larndo bahan kala Jahudi ras kala Junani. Isi sir lebuh man di bata. I dengkahkan di bata kerinana. Jadi enda kamu pesidah tupung Yesus mengutus murid-muridna. Pesan si luar biasa iberikan Yesus manajar-ajar ibas Matius 28 ayat 10 siwasa 20. Lawaslah ku krina bangsa manusia. Jadi kenia ajar-ajarku. Jadi jelas ijenda Yesus nuruh ras mengutus krina ajar-ajar murid-murid. Gunam peseh berita keselamatan ku krina bangsa manusia. Jadi lar pilihan bangsa siapa ipe. Enda ngatakan bahwa cinta Tuhan seri man
kerina bangsa ibas donienda. Jana si peduaken kalak sitek ipilih ras iutus jadi saksi. Ibas ayat 14 ras ayat 15. Sebagai kalak Kristen jelas kel dasar imanta, dasar kini tekenta. Emo dalam keselamatan emo percaya akan kematian dan kebangkitan Kristus. Maka selaku mamre laban cilang harus tetap turah ibas ukurta ate mekuah ras ate metedah guna memberitakan Yesus si jadi ulu keselamatan man donienda. Sebab ndai jelas si katakan ndai bas ayat 10 paras ayat 15. Amin na gia ise sir lebuh mindo penampat man di bata ia lowi di bata. Tapi ni nandai kugaban si kalar lebuh adi lenga ia tek man bana. Kugaban si ia tek man bana adi lenga pernah begina. Kugabanci begina adi lalit si merita kenca. Kugabanci kala meritakan berita adilah ia isur. Jadi kerana kita harus merasa tak bertanggung jawab, terpanggil bahwa dahin beritakan keselamatan beritakan berita si meriah emo tanggung jawab taras-ras. Tentu nai mulai bas jabunta keluarga anta ku sekeleweta seh ku belang-belang donienda. Gelah kerina kalak banci megi ras ngalokan berita karena keselamatan ibas Yesus Kristus nari. Makasih petelukan ngerana kita karena saksi di bata jelas adalah bodahin si mesuka. Dahin nehken berita si meriah laban cilang li tantangan. Lit pengorbanan. Jelas pendai katakan ibas ayat 10:6. Tapi labo krina kala mahuli pengalong-alona nang dangi berita si meriah Tentu pelain-lain kala menanggapi setiap berita si ia lo kena. Lit kala si begina berita jana tek iya alo kena berita alo meriah ukur. Lit kala begina berita tapi lah ya tek bahkan dia tolak. Basnah kan berita si meriah pasti terjadi. Jadi labo setiap berita Injil, berita si meriah, berita karena Yesus ipeseh. Kerina langsung kala ngalo kenca, ngalo mahuli. Tapi amin lagi ya bagai, tentu guna banci kala ngaloken laban silang kata lebih harus ipeseh. Jadi alui artina maka kata di bata berita keselamatan laban silang terus isahkan.
terus diberitakan. Ibas dahi kendahin Tuhan pe, tentu pengalaman sia alami ras-ras. Ibas kita dahi kendahin Tuhan, labu krina kala sikap, responna, lit si sikap likasi lang. Tapi jelas ndai bas poin si pempatken ayat 10 pitu katakan nanina. Dage kini te kenrehna arah megi berita jana isi berita emo kata karena Kristus. Artinya kata di bata harus terus diperdengarkan. Baik man bantas secara pribadi, man jamunta, man sekelewata. Sebab lah bancilang, i perdengarkan lebih maka banci. Ia loken. Janah tek man berita keselamatan emo Yesus Kristus. Bagi teman taibas peanta si sendah nina, kini teken turah arah megi berita si meriah. Bagi berita si meriah hijenda jelas emo berita Injil. Jana Injil itu adalah berita tentang Yesus Kristus sendiri. Bagi katakan di bas ayat 10 pitundai. Kata emo kata karena Kristus. Kristus singgo mate ras keke guna berikan keselamatan man banta manusia. Alu bagai maka arah kata di bata ras teman tai baswarisi sendah. Ngajuk krina mamre. Si pertama lebih ema. Mamre tetap nikapkan diri. Guna megiken ngaloken kata di bata. Kedua ringgo seh tel gampang na. Adi ate megiken kata di bata. Ijapa pe. Ras kapan saja. Kata banci. Si begiken si aloken. Maka perlu si renungkan. Banci jadi piga-piga video arah YouTube. Si tonton sadawari. Pigakah berita si baca si begi setiap hari. Tapi bagaimana dengan firman Tuhan? Piga ayat piga pasal si begikan kita, si uge, si alokan kita setiap hari. Sebab kai peningen perlu pe kita berita-berita banyak ibas kegeluhan ta. Tapi si banci jadi gegeh tak andalan ta eme kata di bata bas ngalakan kegeluhan ta. Maka si peduakan laban cilang kata di bata si alokan kita harus jadi penuntun. Harus jadi ikutan. Ibas geluh ta, ibas jabun ta. Jadi kata di bata lah hanya si begiken, si alokan. Tapi kata di bata penggeluh. Bas dirintah, bas jabun ta. Kata di bata masih banja ditendang. Singan jari kita uga kita dalani. Wari-wari kegeluhan ta. Ke arah kata enda. Selaku mamre, selaku imam ibas tengah-tengah jamu. Bangun terus semangat. Ukur si regiah-giah. Emo ukur si metedeh. Lako guna jumpa ras di bata. Jumpa ras kata di bata. Bagi si lakukan kita ibas paksa enda. Ibata si masu-masu kita. Si mereken keselamatan. Si jadi. Perayakan krina kala singgelu.
bas donyenda. Marira sekitar toto. Bujro Tuhan katandung goya lokan kami pasu-pasundu kelas laku mamre kami Tuhan katawari pergia ukur kami laku guna ngorati katandu ngalokan katandu bas tengah-tengah kegeluhan kami janah katandu kamu si jadi palas si menuntun kami bas dalani kegeluhan kami. Ibas Yesus Kristus Tuhan kami, kami toto man bandu. Amin.